Merhaba Hayat Mutfak misafirleri, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir lezzette, yeni bir videoda yine sizlerle beraberim. Bugünkü videom unlu, şehriyeli çorba arkadaşlar. Nefis bir çorba. Herkesin evinde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz en basit, en kolay çorbalardan biri. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Şehriye çorbamız için şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını tenceremize alıyorum ve birkaç yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ilave ediyorum. Yağ eriyinceye dek şöyle karıştırıyorum. Tenceremizin içine 2 yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Gidinceye dek bu şekilde kavuracağım. Birkaç dakika bu şekilde kavurduktan sonra üzerine şöyle yaklaşık 1,5 yemek kaşığı diyebilirim. Dolu dolu değildi çünkü. 1,5-2 yemek kaşığı kadar domates salçamı ilave ediyorum. Ve domatesin de salçanın da böyle çiğliğinin gitmesi için bu şekilde 1-2 dakikada bu şekilde kavuruyorum. Birkaç dakika bu şekilde de kavrulduktan sonra içine ben yaklaşık 1 su bardağı kadar domates sosumu ilave ediyorum. Bu yazdan kalma bir sos. 1 su bardağı kadar domates sosumu ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bu aşamada üzerine 1 tatlı kaşığı, hatta 1,5 tatlı kaşığı nane koymak istiyorum. 1 çay kaşığı kadar da karabiber ilave etmek istiyorum. Salçam tuzlu olduğu için tuz ilavesi yapmıyorum. Eğer tuzsuzsa salçanız tuzu unutmayın. Ve üzerine suyunu istiyorum. Bu şekilde şimdi birkaç dakika iyice karıştırıp unun içinde erimesini sağlayacağım. Ben soğuk su ilave ettim. Kaynadıktan sonra biraz daha sıcak su ilave edeceğim ve ardından şehriyesini ilave edeceğim. Çorbanın suyunu ilave ederken eğer evinizde et suyu varsa et suyu ilave edersiniz veya tavuk suyunuz varsa tavuk suyu ilave ederseniz çorba çok daha lezzetli olacaktır. Arkadaşlar eğer şehriyesiz yapacaksak bu ölçü gerçekten çok ideal bir ölçü. Yani verdiğim ölçüye 1,5 litre kadar su ilave ettim. Bu bakın çorbanın tam kıvamını. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra çorba zaten kendine gelecek ve kıvam alacak. Ama şehriye ilave ettiğimiz için ben buraya yaklaşık 1-2-3 su bardağı kadar su ilavesi yapmak istiyorum sizler. Şöyle. Yaklaşık 2-3 su bardağı kadar oldu içindeki. İçine şöyle 1 su bardağı şehriye ilave ediyorum. Ve ara ara da karıştırdıktan sonra bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Şehriyeler pişinceye dek kaynayacak. Pişti arkadaşlar, nefis görünüyor. Özellikle içindeki şehriyeler gel beni ye diyor resmen. Şimdi kasemizi alalım ve sunumunu da sizlere göstermek istiyorum. Şehriye çorbamızın da bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Malzeme listesini videonun alt tarafından alabilirsiniz. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.